Karbi Anglong District Garo Union-ni flag-ko utaina da·sal an·chingni Kuludong Holdibari number 1-o headquarter office ong·jaoba an·ching iako jekon an·chingni Central Committee-ni an·chingna bilko on·ata, unigimin da·salo ia salko September-ni 14 tariko an·ching Holdibari Kuludong number 1-o an·ching iako maniangna, unigimin iako dakna skamba an·ching Isolo bi·angna, an·chingni ma·gipa saksa donga. Ua Isolo pangsa. Hai, an·ching Isolo bi·na. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, O bilaksranggipa Gitel Jehovah. Salgi donggipa Isol, da·al ia field-o mingsonganiko dakani gimin Gitel ia. Aro jerangan iako dakpilenga, aro jerangan dakbatenga, uarangni giminba na·simang dakchakchina. Isol chinga mandesan ong·ani gimin bil dongja Gitel nang·ni bilko, aro nang·ni ka·saako dakchakako chingna nanga ine chinga bi·a. Hallelujah Gitel Jisu. Na·a ino sakanti re·bagipa baksa na·simang dakchakchina, Soitanni mirare kangchina pilakko chel·achina, aro mamante Soitanni mirareni sinadarang dongchimoba na·a uako dakna jakchi. Hallelujah, Jisu, na·san. To ia flag hoisting ka·namjok, dakemingna. Da durirangko engbuchi. Sir, nang·ko digi sing·atna namnikenga. Do iano mai chachiani ba mai miksongani iako mingsa mingnoksa talatode namgen ine nang·ko aganchina anga mol·mola. Ia sing·aniko aganchakna anga namnikbea, mitelbejok. Chingni manderangna krabegipa da·salo ia Kuludongni chingni leadership-rang, sorkari gaonbura, public gaonbura, aro ma·dot padotrang, aro indake mondolirangko dilgiparang. Da·salo Karbi Anglongo Garo Union atchiani sal September-ni 14 tariko, iako Karbi Anglong Garo Union Leadership of Central Committee-ni jekon an·chingna da·alo bilko on·ata, ua gita da·sal an·ching dakna ia kamko a·bachengaha aro flag-ko an·ching de·dona kosakona. Uni ja·mano an·ching General Secretary slogan-ko ron·anggen, Karbi Anglong A·chik jat tangbangchina, tangbangchina ingipako. Unigimin una ia kattako agane angni agananio ian da·o dontongaha, anga da·o flag hoisting ka·anggen. Hai. De. De. Hanchaka barakbo. Da·o flag-ko de·doaha an·chingni local president. Karbi Anglong Garo Union tangbangchina. Tangbangchina, tangbangchina. Aro? Garo Union tangbangchina. Tangbangchina, tangbangchina. Karbi Anglong A·chik jat tangbangchina. Tangbangchina, tangbangchina. Flag-ko de·tom man·aha. Dakemingna ia matchotjok da·alnide iasan video. Dakemingna aro mikkangchina dingtang dingtang video-ko. Anga ia chingni nisoenggipa sakantikon mitela. Dakemingna anga chingni ia ma·dotrang baksa anga mingsa minggni sing·aniko dakangna am·enga. Uanigimin da·o da·alni ia je kamko ka·a, iako nikemingna ia ma·dotrang mai dake nika, an·senge nikama ma nikja, uako moksa mingsa minggni talachina gita anga chingni ma·dotkon anga on·atenga. Jerangko ka·a, jerangko daka, uarangkosa mitela, Isolni bimungo ka·gipa sakantikon aro chingni jatni gimin jerang duk chake kamrangko ka·enga, jerang duk chake chingko name tom·tome dilenga, uarangko chinga mitela, Isolni bimungo. Ian angni aganani aro mikkangchi daken dilangchina aroba bi·sa di·sarangkoba skie ra·angchina gita anga mol·mola. Ian. Aro dakemingna aro ia aroba dongkua, chingni ambirang nanggen chingade, dakemingna. De na·aba mingsa minggni. De na·a mokaba aganma. Da·salni ia na·chingni flag hoisting ka·ani, na·chingni Kuludong jolode indi kamrangba ka·a dongkuja, uanigimin da·sal iako ka·ani gimin badike nika iako oksa. Ka·ani gimino namnika, ia songko nokko dilgiparangni giminba aro ia da·o ka·arangni giminba chinga pilakan kusi ong·a katcha. Mikkangchiba indigen Nokgipa Isol name rakkiangchina, tangbangangchina, pilakan. Ian angni aganani. Acha, acha, de. Na·simang dake niksojok da·o, chingni ia ma·dotrangba dake agana. Maina nigimin ia Kuludong jolo indakgipa kamrangko ka·angkujachim, indakgipa da·o jekon aganode na·chingni president uarangni ge·etanichi iarangko kamrangko ka·na man·aha. Undake angni gisik ka·tongchiba anga kusi ong·a, uandake aro da·o saoba agana dongode. Oh, ia chingni ia padotba donga, jekon aganode minority, bian ex chairman, dakemingna biaba maikoba aganaba dongakon, bini aganakoba na·ching knangna. Namen kusi ong·bea, da·sal ia jatko dila aro iako ia flag-ko dakahani gimin aro A·chik jatni tangbangchina aro jringjrotna chinga name tale maniangna gita man·china ine namen kusi ong·bea. Ian. Dikima na·song gimikan niksoa, dikima da·o lastly chingni SGB-ba donga, uako bina mingsa minggni biaba maikoba aganirang dongnaba donga, bini aganikoba knangna an·ching. Hai. Hate, ia songo nang·ni songon iako ka·a, uani gimin mai dake nika nang·ni chanchiniko oksa, mingsa minggni talatode namgen, nang·koba anga mol·mola aro. Oh. Chingni da·al ia nombor 1 Ulubagan Kuludungo ia Garo Union a·bachengoni ia flag hoisting-ko chinga ian dakbea re·baarangko chinga ma·sija. Indiba da·al central body-ni ku·patiachi, central body-ni didiachi ia kamrangko dakaha chinga, chingni president Sotendro Sangma aro ia minority-ni president Nelson Marak aro uan baksaba anga sorkarni ong·eba anga dongpaa. Ia kamrangko nike kusi ong·a aro katchaa. Aro mikkangchi an·ching songni mande an·e matchokrangko, ma·sigijarangko an·ching agane boli didiangna aro ia niyom nitirangko ja·rik ja·salangna uadake anga ia kamrangko nike kusi ong·bijok. Uan angni agananide. Acha. Digimin niksogipa sakantikon anga digi agana nika, jekon anga sing·anirangko sing·engachim uano agangiparang ga·sua, digiminba ino Kuludung jolo digi ong·jani palo gimikba kusi ong·jok, aro digirang kamko mikkangchina na·chingni Garo Union leadership aro digi leadership pilakkon anga agana aro mol·mola namnika. Dakgipa kamrangko mikkangchina chingni ka·anirango ba chingni dakanganirango maiba gualanirang dongode kema ka·china ine sakantichon anga kema bi·e ianosan anga da·alni video-kode ianon dona namnika. Mitela. Mandikoba aijangjo.